Koia tēnei te wiki a ngā tūao, ā, hei tā te Minita o te rāngai nei a Peeni Henare, me whakanui marika tātou i ngā tūao, ko rātou hoki ngā pou tokomanawa o te hāpori. Ko Pātau Tepania o Te Rarawa te whakatauiratanga o tēnā. Koia hoki e kawe nei ngā tikanga Māori o te kaitiakitanga, koia tērā kua kawe i ngā mahi kia tū tonu tētahi rāhui i reira, kia kore hoki tēnei kai a te Māori arā te pāua e ngaro. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. He kāpata kai kua rāhuitia, kia haumako ai a kengokengo rā. People aren't getting the message that it's it's not going to be able to sustain itself with with the amount of people that are and the amount of numbers that are getting taken out of here. Nō te tau 2009 whakatūria ai te rāhui i te takutai o Te Kōhanga me Tauroa i waho atu o Ahipara. Inā e mimiti haere ana te pāua ki tēnei pito whenua i te ringa matapiko. Today it's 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 quite uh, devastating as to the amount of numbers that are getting taken out of the area and I, I feel that there's actually going to be no comeback if nothing really gets done seriously. Ka muia tonuhia te wāhi nei e te mahi a te tangata i te wā o te raumati, tērā hoki te mānukanuka ki te hunga kuare. I've just watched people go in, out, in, out every day, all day. And it's just not, it's, yeah, it's pretty sad to see the area getting, getting how it is now. Because people have no consideration but for themselves, really. We're just relying on the, on, on the rahui itself to be able to control those, those people who come in here. E iwa tau mai anō i te wā i whakatūria tuatahitia ai te rāhui, me te whakatonu o ngā mana whenua kia whakahaumarutia ā tātou rawa. The legal size now, it's really, really hard to find those legal sizes now. So whānau now are actually taking, starting to, you know, take the undersized ones and and now they're starting that. There's going to be no comeback at all for, for the pāua itself. So it's in a, it's in a very sad state at the moment. Kua nōhia e te pania te whenua nei mai anō i tōna ohinga tae rawa ki mohoa nei. Ka mutu katoa āna mahi, he mea tūao. This is home, the coast here is my home and um, I do it to, to look after uh, resources for our community. For what we grew up with, I want, I, I want our, our mokopuna, our tamariki to grow up with this, the same way we all grew up. Ka kōkiritia tonutia te rāhui nei ki anamata, me kore noa e matomato mō ngā uri whakaheke. Te Okiwa McLean, Te Karere.